Lisanda kuphuma elikaMvelinqangi phezulu kulamayezana abukeka sabulembu. Isikhudumezi sakhona sikhomba ukuthi emini lizabe likhipha inhlanzi emanzini. Uzwa inhlungu umzimba wonke uSilibaziso avuke aqonde exhibeni likaNokukhanya. Angifuni ukukhuluma lawe Nokukhanya, ngipha ucingo lwami lesikhwama sami. Ethuke uNokukhanya. Ngiyakusa ngapha okuyisikhwamanyana kwakho mina. Ngenze iphutha ngaqhoba okuyisim card kwakho. Kufoni lokhu indoda kwakho ngakutshela zagcwala. Ngakutshela zagcwala. Kuyahamba lamuhla kuyaphetsheya uzakubona ngaphi. Usengowami sikhulume saqeda izolo. Athule uSilibaziso. Yebo uVictor ngeke athathwe luthuli lwamadube loba emtshelile ngaye akalandaba kodwa eyokuthi uyahamba lamhla yiyo esimethusa. Athalaze ucingo lwakhe alubone phakathi kwegabha likaNokukhanya achamela kulo, alukhuphe ngokuphangisa aluthintithe. Nxa ethi uzama ukuluvula lwenqabe ukusebenza kwazise lungenwe ngumchamo. Impilo livili lokhanya. Ngendlela olenhliziyo embi ngakhona uzagugela ngakini labantwana abalezibongo ezitshiyeneyo. Ngilone ngani lize lingenze ulunya olunje labazali bakho? Ngeke umthole owami, wena ulenhliziyo embi efana xathu lekanyoko. Atshayele isivalo isilibaziso esibambe izinyembezi ngenkophe. Inombolo kaVictor akayazi ngekhanda. Kusenjalo kumemeze uMatshuku. Nokukhanya, mtshela esigayweni lo othanda amadoda. Athi thala abone uSilibaziso eqhamuka aqhubeke. Hawu, ngiyakudinga ulapha, hamba esigayweni wena. Nxa ejabulisa singagayi udlulele etsheli ezitolo. Izigawu zetsheli azicholi nje zilomuntu phansi. Angaphenduli uSilibaziso aqukule ibhakede aqonde esigayweni. Wenza ngabomo uMaTshuma wazi mhlophe ukuthi esejabulisa sileviki sifile. Umzimba awuvumi kusilibaziso, inhliziyo ibomvu, ibuhlungu sengathi iphiselwe ngencukuthu evutha bhe. Aqinisele ahle aqonde etsheli esasephakathi komango awelwe ngamazolo. Thutshiyani inqola kaThebe isiya khona, athi nombe iyembeka khona ngesikhekhekhe. Ngiyabonga kakhulukazi Melusi, bengizakwephuka intamo. Ngusilibaziso lobo, ngusilibaziso lowo. Sebefikile esigayweni. KoDube uNokukhanya noMaTshuma baphethe usilibaziso. Mama, usilibaziso ulendoda ehamba ngendizamtshina. Ngikhulume layo izolo. Ngobuthutha bami ngiqhobe isimkhathi sengizisola. Asondele uMaTshuma engaselankani, alandise konke uNokukhanya. USilibaziswe ngathi encithika kangaka, uyibone ngaphi indoda enjalo? Hey, ngiyakutshela mama, kungenzeka ukuthi ifike lapha ekhaya ngoba ithe iya emazweni. Kodwa nkosi yami, ungani ngizwe ngani mntanami ngoba ngimthume esigayweni usingcolingcoli. Geza ke ube muhle, nxa kungenzeka ifike leyo ndoda Ngizayitshela konke okubi ngosilibaziso, ihle inyampe inhliziyo. Ngiyazi ukuthi izahle ifune wena olicitshalanga. Ungesabi mntanami, vele ilifa leziwula lidliwa yizihlakaniphi. Usekhuluma langezandla uMaTshuma, usejabule uyafa. UVictor usuke koBulawayo kusabheja eMpumalanga, usefikile eSabahwisa Kumehlule ukudabula amazwe ngaphandle kokuvalelisa okhethwe yinhliziyo yakhe. Uselungele ukuyadinga usilibaziso ngakibo ephelekezelwa nguHlalani. Hlalani phuma phela endlini hawu walingisa umdlezane nje kungumango omude kabi ukuya koJosias lawe uyakwazi lokho. Eh, ungenzi sengathi sihamba ngenyawo Victor. Wakudlisani lowo mntwanyana osufuna simlande ngakibo? Kanti khona wazenza ixhegu kuhle yini? Phela uVictor ugqoke njengexhegu elilezimali zalo. Thula wena, nanzi indevu mbumbulu. Ngisize ngokunginamathisela. Kungaphambana amaseko nxa ngingahamba nginguVictor omaziyo. Uyayazi impilo yentandane. Ayisuse imota ihwabhe ithi dundu iphinde yehlele. Kudlala ingoma kaMafikizolo ethi emlanjeni. Kusemini bebade uNokhanya usezicombile uMaTshuma uhle wathanyela umuzi phakathi langaphandle. UDube uyefusa intungo zakhe eguswini uzaze ayephenduka selingomtsha wenduku. Nokhanya kulemota edumayo mhlawumbe yilo ijaha likaSibaziso lizemdinga zilungise mntanami. Agijime uMaTshuma azenze oxotsha inkukhu emkulwini batshiye imota ngaphandle oVictor bakhuleke koDube. Usewathe qhuzu amehlo uMaTshuma phela ubona kungena amaxhegu lapha babingelelane kuphilwe uHlalane ahlale phezu kodaba. Thina ke sivela eNyathi. Lisibona singena lapha nje sifuna udade okuthiwa nguSilibaziso Ngwenya. Wake wabhalisa ukuthi ufuna ukuncediswa ngokubuyela esikolo. Ecingweni katholakali. Yikho lisibona sila. Athutshe uNokhanya egqoke isigqoko eside kodwa siwuveze unjengokuba unjalo umzimba sifakaza lokuthi uyisimo bani. Nansi imhlolo sibili Nokhanya ubuthe kufika indo azikhuze uMaTshuma nanku besefuna ukuphahluka. Uthini mama? Umuntu kaSilibaziso u amtshaye ngelihlo uMaTshuma sebesehluleka ukuphendula umbuzo. Umuntu elimdingayo ufike lapha izolo ntambama. Ngumfazi womuntu wendele konkosikazi. Wasuka lapho emukile uyazigulela uphetshulwa yingculazi. Ahwaqe uVictor kwazise sebekhuluma kubi ngentombi yakhe. Besakhuluma kungene uDube udinwe okomuntu obetshate ibhalabhala. Liphendukile baba, avume ngekhanda uDube amehlo ethe nhlo kuVictor loHlalani eqhube. Bathi badinga usilibaziso baba, kwazi bani kumbe ukhona okhonjiwe lapha. Indaba yabo kayizwakali ngitsho. UDube azibonele imali akubone okutshiwo nguMaTshuma. USilibaziso kulumuzi ufunani? Wendile lowo majaha ubevakatshile lapha nokukhanya akungiphange ngamanzi kambe limfunani uSilibaziso ezifela nje libahle kangaka? Layelani lapha majaha zikhona intombi kulindawo lowami yintombi efundileyo futhi uSilibaziso ngumfazi womuntu ngibona angani ubuyele konkosikazi. Atsho ethalaza esangweni uDube funa athutshe uSilibaziso esesenge ezimithiyo. Babonge oVictor bavalelise bathi nxa sebebanga esangweni uNokhanya alandele. Ukhona uVictor phakathi kwenu lapha? Nguwe wena, izwi lakho ngilizwile izolo. USilibaziso wendile. Khuluma lami, ngingahamba lawe, angeke benqaba abazali bami. Bamzibe sengathi akakhulumanga lutho, baqhubeke behamba baze bafike emoteni. Uyabona wena loba kuthiwa abafazi abasekho emhlabeni, kangeke nje ngithi ngingakuthatha ube ngumkami. Suka lapha ngingakakunyatheli ngemota, ufana xathu loDelila owalinga uSamsoni. Ayinyathele uVictor, ikhanda lakhe seliphithene manje. Sebehambile, itshe sebehambile, itshe ke inkani bephikisana. UNokukhanya akutsho ngegunya ukuthi yilo ijaha likaSilibaziso kodwa bengamkholwa. Lakhona loba kuyilo uyalithini ixhegu leliyana? NguDube lelo. Ixhegu lokuthini Dube? Ungcono kakhulu kuloMathambo. Uyibonile nje imota abeze ngayo? Kuzamele sibone icebo. Kanti yena umntakamuyi ubabona ngaphi abantu abalemali? Abhule izidwaba uMaTshuma sibili kuphekeke imboza yodwa. Bathathe isinqumo sokuthi kungabi loyedwa ozayithi vu kusilibaziso. Mhlawumbe ubeqinisile umfana lowana othe ubethwele isaka. Utsho nje uHlalani uyabona ukuthi akusenguye uVictor, useze waxexebula okuzindevu akufakileyo. Ngitsho bamxotshile uSilibaziso. Ngazi konke ngaye, wayengeke asenge ezimithiyo. Inkinga yikuthi kusasa ngiyahamba, bengizaphenduka ngizemdinga. Angisoze ngimthole umuntu olenhliziyo enjengeyakhe. Ulobuntu njalo uthembakele. Uhambo lwami lokuya phetsheya alusoze lube mnandi. Bekumele ngitshiye ngimkhiphile emalahleni, kodwa-ke akusenani, abake babonana bayophinda babonane. NguVictor ekhuluma ngenhliziyo ebuhlungu. USilibaziso usegayisile kodwa useyatha ngendlala ke manje. Umelusi uthe ebona udwende lwabantu wamtshiya lapho lamasaka. Ngaze ngalamba bo, ngiyakufikelwa ngubani ekhaya? Abone kungcono ukuthi angene emizini yabantu ukuze acele amanzi okunatha, aphambukele komunye umuzi, kucace ukuthi ngumuzi wokuphanjukelwa ngoba bamamukele ngesihle ngemva kokukhuleka ethule isaka ekhanda. Ngena muntu wenkosi, ungalitshiyi phandle isaka, imbuzi zingakwenzela okunye. NguMaDlamini edonsa isicabha. Angene uSilibaziso aguqe abingelele azethule ukuthi ungubani odabuka ngaphi. Amangale uMaDlamini athi, Awu, usuka kude mntanami. Alubana indodana yami ikhona ibizakuhambisa, ibikhona nje ixotshwe nguwe. Haha. Kumele agijimele koBulawayo ngenxa yomsebenzi lokufunda. NguMaDlamini elandisa, useze efuna lokutshayela indodana yakhe ucingo. Kakaze abone intombi ezothe njengale, usezibonela umalukazana. Ngiyabonga mama, sekumele ngingene indlela. Abeke inkomitsho phansi. Ngitsho mntanami, bese ngiphakulula, hlala sidle uhle usuke ususuthi. Uthe usuke ekuseni pho udleni? Azame ukwenqaba uSilibaziso kodwa amathumbu amkhumbuze ukuthi akusela lutho esiswini, adle atshaye avale, amangale uMaDlamini aze amzwele, amcuphele amakokisi ukuthi ahambe eqhoba, afise ukwazi okunengi ngoSilibaziso, libe lincane ithuba lokuxoxa ngoba usemude umango lapho aya khona uSilibaziso, laye abonge angaqedi. Asale esezisola uMaDlamini ngokungaceli inombolo zocingo lwakhe, uphethe ngokuthi nxa ethole ithuba uzavakatsha. Esendleleni ahlangane lomfana kaThebe esiyalanda amasaka awatshiye esigayweni, athi kamlinde uzadlula amthatha. Lithi nxa selibanga ukungena kunina atheleke uSilibaziso komalumakhe. Uyawabona amavili emota kodwa asabe ukubuza. Asazi-ke ukuthi uzakuzwa ngobani ukuthi uVictor udlule ngakibo. Kambe yena uVictor uzamkholwa yini uSilibaziso ngemva kwalokho akuzwe ngoMaTshuma? Phela usedabula amazwe, usezahlangana lemihlobohlobo yonke yabantu besifazana njalo abadla kamnandi futhi abagezayo, mhlawumbe sekuzakuba yikho ukucitshwa kwelangabi elivutha ngenxa kaSilibaziso. Indoda yephupho isahluko 7 sethu siphela lapha, sesilinde esilandelayo isahluko 8. Asazi-ke ukuthi ugwalo lusiphatheleni, asazi-ke ukuthi uVictor loSilibaziso bayophinda babonane. Nanko phela uVictor usedabula amahlathi uqonda khonale phetsheya kolwandle.